Шупашкарти пӗрремӗш пуҫламӑш шкул ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Ҫулӗпе вӑл ҫамрӑк, 10 ҫулта кӑна. Апла пулин те вӗренӳ учрежденийӗн историйӗ пуян та тӗлӗнмелле. Республикӑра вӑл малтанах пӗрремӗш лицей пулса палӑрнӑ. Шкул ун чухне икӗ ҫуртра вырнаҫнӑ. 2000-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче вӗсенчен пӗрне юхӑннине кура вӗренме юрӑхсӑр тесе хупнӑ. Аслӑ классене пиллӗкмӗш гимназие куҫарнӑ. 2007-мӗш ҫулта вара пӗрремӗш лицей пуҫламӑш шкул пулса тӑнӑ. Халӗ кунта 500-е яхӑн ача пӗлӳ илет. Ҫывӑх вӑхӑтра учрежденине каллех улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Малашне вӑл вӑтам пӗлӳ параканскер пулӗ. Сентябрьтен ӗнтӗ пирӗн йыш ӳсет. Эпир ҫӗнӗ шкула, эпир пуҫламӑш шкултан вӑтам шкула куҫатпӑр. Гладков урамӗнче ҫӗнӗ шкул пире валли хӑпартса лартрӗҫ ӗнтӗ темелле. Чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр ҫӗнӗ ҫӗре куҫасса. Гладков урамӗнчи ҫӗнӗ ҫуртра 1100 ача вӗренме пултарӗн. Пуҫламӑш шкул йӗркеленнӗренпе 10 ҫул ҫитнине халалласа вара Яков Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем шкула тӗрлӗ ҫулта пӗтернисем учительсене тав сӑмахӗ каларӗҫ, вӗренекенсем пухӑннисене пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ.